Kalaallit Nunaata Sermersuaa eqqartoraanni imap qaffasissusaanut qanoq sunneeqataatigisimanersoq aakkiartornera eqqartorneqallattaasarpoq. Qaavani Ilulissanilu qanoq aatsiginersoq, siku qanoq uukkartigisarnersoq. Paasilluassagaanni ilisimasaqarfigalugulu sermersuaq imap qaffasissusaanut qanoq sunneeqataatiginersoq aamma ilisimaneqartariaqarpoq, qaavani qanoq aputeqartiginersoq. Paasisariaqarparput qanoq apitigisarnersoq, sermersuarlu qanoq annaasaqartiginersoq. Kisissinnaaniarlugu sikumik annaasaqarnersoq imaluunniit sikoqalernersoq. Ullumikkut taamaaliorpugut ullullu tulliuttut GC-nit suliniut GEUS-nitimut, De Nationale Geologiske Undersøgelser for Danmark og Grønland, sulissutigissavarput. Vi befinder os omkring 200 kilometer fra kysten i Nordgrønland. 200 meterit missaani sineriamit Kalaallit Nunaata avannaaniippugut sermersuup eqqaani. Ullumikkut silagippugut, anoreqarpoq. Silasiut ullumikkut piissavarput. Silasiut sanaartornagu piissavarput, ukiorpassuit silasiut maaniissimavoq, kiassuserlu anorlertarneralu uuttorlugit. Biilerparput, peqqutigalugu nutaaq sanaartussagatsigut ungasinngisaannik. Silasiut ukiorpassuit maaniinnikuummat aputeqalernikuuvoq matullugulu. Maannakkut suliassaraarput silasiutiminngaanniit aput piiassallugu. Atortut annassinnaasagut annallugit. Silasiutimukarpugut Twin Otterimi timmisartorluta, Islandiminngaanniit mippoq. Timmisartoq ataatigut sisoraateqarpoq, taamaalilluni missinnaalluni. Miffissaq mattunngippat imaluunniit mannginngippat. Ullumikkut taamaanngilaq, takuneqarsinnaavoq ajunngitsoq. Aput quasappoq aqillunilu, ajunngilluinnarpoq. Akunneq ataaseq Qaanaaminngaanniit avannaaniit timmisartorpugut. GC-nit isumaqarpoq Greenland Climate Network 90-ikkunni pilersinneqarsimasoq. Connie Steffenimiit Professor Boulder, Colorado Universitymi. 2021-mi De Nationale Geologiske Undersøgelser for Danmark og Grønland suliniut nangippaat. Suliniut silap pissusaanik silasiutinik assigiinngitsunik peqarpoq. Taama taasarpagut sikumiipput sermersuarmi sila qanoq innersoq, kiassuseq, anori, naqissuseq ilaalu ilanngullugit uuttortarlugit. De Nationale Geologiske Undersøgelser for Danmark og Grønland ukiorpassuit silasiuteqarput sermersuarmit killingani saniani. Aattornerit misissornikuuagut. Maannakkut periarfissaqarpugut misissussallugu qanoq aputeqalersimatiginersoq. Maanna sinaatungaani uuttortarparput qanoq aatigisimanersoq qeqqanilu uuttortarlugu qanoq apitigisimanersoq. Ullumikkut minus 10 graadiuvoq, anoreqarpoq, silasiullu assaalerparput uuttortaallu angerlaatitassarput. Suleqatiga timmisartortartullu marluk ikaniipput. Timmisartortartut maanga timmisartuuppaatigut misissorpaat silasiut qanoq isikkoqarnersoq sunalu annanneqarsinnaanersoq. Saviminit aluminiumit uuttortaatini takuneqarsinnaapput. Tamanna pisariaqarpoq paasissallugu sermersuaq qanoq imap qaffasissusaannut sunneeqataatigisimanersoq. Qaffaqqalaarpoq aakkunnaarsimagami equngalaalerlunilu. Meterinik arlalinnik poortussuseqarpoq, kisianni aputeqalernikuunerani poornerulersimavoq. Pooqqangaarami atorunnaartariaqarput biologitillu angerlaallugit angerlaassinnaasagut. Nu er vi oppe på indlandsisen, og vi har lige samlet vores vejrstation. Og den skal op og stå, så den peger helt op i højden. Men Maannakkut Sermersuarmiippugut silasiuterpullu katiteqqammerparput. Napassaaq qummut napaniassagami. Maannakkut sivinganerani takusinnaavagut atortut assigiinngitsut qanoq isikkoqarnersut. Maani qaavaniippoq naqissusermut kiassusermullu uuttuuterput, sialleraangallu uuttortarsinnaallugu. Aajuna Ulloriaq mikisoq qeqqani. Siallissagaluarpat maluginiummi qeqqani uuttortarneqassagaluarpoq. Aajuna anorlernermut maluginiut, takuneqartariaannaavoq, Sarpik kaavippoq. Sarpik sukkasuumik kaavikkaangat anorlernerusarpoq. Saniatigut anorimi aalasinnaavoq. Anorip sammivia sorlerminngaanneersoq paasiniassagatsigu. Anorip maluginiutaata ataani Sonic Rangereqarpoq. Ungasissusaa maanngaanniit nunamut uuttortarpaa. Imaappoq: Silasiut napparpat apummut ammut tikkuassaaq. Apissappat ungasissusia milliartortoq takusinnaassavarput, qaavani apippat. Maluginiutinik marlunnik peqarpugut, uani ataani peqarlutalu assinganik pisarluni. Aappaanukarutta radiometereqarpoq, radiometerilu qinngorneq uuttortarlugu. Seqinerminngaanniit qanoq qinngorneqartiginersoq, qanorlu aputimit qinngortiginersoq. Nukinga oqimaaqatigiissitaa kisissallugu atorparput. Nukingalu oqimaaqatigiissutaa tassaavoq sermersuaq qanoq seqinermiit nukimik pisartiginersoq. Nukimillu pinerusimaguni kissatsissaaq immaqa aattoortoqarluni. Apeqqutaalluni qanoq kiatsiginersoq. Taavalu seqernup kissaaniit nukiliut pigaarput. Seqinneraangat bateri immertarpoq, sivisuumik ingerlaarsinnaavoq. Ukiaq naavillugu ingerlaarsinnaalluni. Aajunalu qaqortoq, mikisoq tassaavoq qaammartaasiaq. Antenna paasissutissat Danmarkimut nassiuttarpai, sermersuarmi susoqarnersoq malinnaaffiginiassagatsigu. Kingullerpaaq tassaavoq mekanikki, elektronikki, tamaat aquppaa. Uani karsimiit allunaasat anillangasut aqutsiffia iluaniippoq. Paasissutissat katersornissaat isumagisarpai Danmarkimullu nassiullugit. Maanna una nappalerparput, maanilu silasiut naammassivarput. Kitaani sullorsuarni qaqqat sisoortaqaat. 1952-imiit ullumikkumut minnerpaamik sisoornerit annertuut pingasut pisimapput, taakkunanngalu marluk tassaarsuaqartitsisimapput Saqqamut Qullissanullu eqquisunik. Aammalumi sullorsuarmut qaqqat samminni immallu naqqani sisoortarfiusimasut takuneqarsinnaapput. Sisoornerit immamut anngukkaangata tassaarsuit pinngortarput, taamalu takusinnaasarparput qaqqaq sisoorujussuarsimassasoq malissuarnik timerpasissumut allaat qaartartunik pilersitsisimassalluni. Tassalu paaserusutarput tassaavoq mallit sukkut nunamut qaarsimanersut aammalu qanga pisimanersut. Tamakku paasisinnaavagut Saqqap eqqaani tatsini qillerisarnikkut tatsimmi tassaarsuaqarneranit kinganikut atorlugit. Tassaarsuup sineriak qaarfigigaangamiuk sioqqanik allanillu nunamiittunik amerlaqisunik nassataqartarpoq. Malillu uteriaraangat tamakku naqinnersanut tatsinullu uneqartarput. Qillerinernilu taakku takuneqarsinnaasarput, tassa sioqqat allarpassuarnik tasermut qaallussaasimasunik tullillit takuneqarsinnaasaramik. Saqqaq naqinnersamiippoq, qaarsoqqiullu qullutsitersimanera pissutigalugu nuna taserpassuaqarluni. Naqinnersaarlu nuungajuttaasaagami sullorsuarmi tassaarsuaqartarfianut assut saqqumivoq. Naqinnersaq ukiut tuusintit matuma siorna suli malissuarnut saqquminerugaluarpoq, taamani imaq nunamut sanilliulluni qaffasinnerummat. Kiisalu Saqqap qoorua Saqqap kitaaniittoq taamani immamit qarsusimaneqarmat. Maani Saqqami ippugut suliarput ingerlallugu, tassa qanga tassaarsuaqartarnerata tatsini kinganikuinik ujaasilluta. Saqqaq sullorsuarmut sammivoq, taamanilu qanga qaqqap sisoortarfigisimasai takusinnaavagut. Maannalu tassaarsuit nunamut qaartarsimanersut misissorparput. Saqqaq inissilluarsimavoq, tassa nuungajuttaasaagami assigiinngitsunillu qatsissusilinnik taserpassuaqarmat qatsissutsini assigiinngitsuni tassaarsuup kinganikoqarfiinik ujaasilluta qillerisinnaavugut, tassa immap nalipajaavaniit 130 meterinik qatsissusilik tikillugu taamaaligorsinnaavugut. Tassa massakkut tatsini qillerisaqattaarpugut assigiinngitsunik qatsissusilinni 20 meteri, 40 meteri, 60 meterimi. Massakkut taseq isigisarput 60 meterinik qatsissuseqarpoq. Taavalu 130 meterit qatsissusilik tikillugu tatsini tassaarsuarmik kinganikorsiorluta qillerisaqattaassaagut. Anne Sofiamik ateqarpunga, postdoc forskeriuvunga, suliamilu matumani peqataavunga GEORSSip tatsini qillerisarluni misissuineranut ikiuullunga. Atortullu pingaarnerit taama imaattut atortarpagut. Aana umiatsiarput pullattagaq, taannalu atorlugu tatsinut avalalluta itinerpaaq nassaariniartarparput. Umiatsiaq pullattagaq qitermigut putunnguaqarpoq qillerutip putoqquffigisinnaasaanik, tassuunalu plastikkit sullullit tatsip naqqanut kaattaallugit manguttarpavut. Taava sullua kinganikunik immersarpoq. Ulikkaaraangallu tatsilluunniit naqqa tikikkaangatsigu mangoqqissinnaajunnaaraangatsigulu taava qaqittarparput, nunaliaateriarlugulu imaartarparput, imaalu tatsimut kuutsittarlugu. Soorunami paasiniagarput tassaavoq qanga qaqqap sisoortarneri immap naqqani takusinnaasavut tassaarsuaqartitsisimanersut, uagullu sioqqulluta taamani allat suliaanni malunnarpoq taamaattoqartarsimasoq, ilaatigut Alluttumi, Kangitsinni Ittumi kiisalu Nuussuup Karrani. Tassalu nassaarnissarput naatsorsuutigaarput imaluunniit neriuutigaarput pissanganartuaannarporli. Qillikkat nunamiitsilluni nassuiaatissarsiorfigineqarsinnaaqaat, kisiannili angerlaallugit misissuisarfiliaanneqassapput suut takuneqarsinnaanersut iluamik paasiumallugu. Paaserusupparput tassa maani tassaarsuaqarsimanersoq, qanga pisimanersut, amerlappatalu qanoq akulikitsigisimanersut, assersuutigalugu kiannerulerneranut attuumassuteqarnersut imaluunniit sermip tunuariartornerata kingunerinerai taamalu qaqqap nikisalersimanerata kingunerisaanik sisoortalernerup nassatarinerai taamalu tassaarsuit amerlatsissimanersut taamaammat sorpassuit ataatsimoortillugit paasiniaavugut. Aajuku atortugut oqimaatsunik atortorpassuaqarpugut, pullattakkamik umiatsiaqarluta kaatarpassuaqarpugut oqimaatsunik qillerutinut kaattaatsigisartakkatsinnik, allarpassuillu taakkununnga atasut. Taakku qulimiguulimmik tatsimiit tatsimut ingerlanneqartarput, taavalu Saqqami najugaqarfitsinniit ullut tamaasa tatsinut pisuttarpugut. Qulimiguulimmut assartortissinnaanngisagut nassarlugit soorlu qillerutit, sullullit, quuqortuut atortullu allat. Ullumikkut qaqitatta kinganikortai allanit aseqqorlunnerupput, tamarmik uumassusilinnik pisunik ilaqarmata pitsaviuvoq, taamaalillutami pisoqaassusersisinnaagatsigit. Neriuppugut uumassusilinnit pisunit naammattumik katersuisinnaassasugut qillikkagut ullulersinnaanngorlutigit. Soorunami neriuppunga qaleriiaanni taakkunani qanga tassaarsuaqarsimaneranut takussutissanik nassaarsinnaassasugut pisoqaassusersisinnaassagivullu qanga pisimanersut paasisinnaanngorlugit. Københavns Universitetimi klubbimi suleqateqarpugut qillikkat ammarlugit misissuisarfimmi misissuisartunik. Ammaraangatalu iluamik takuneqarsinnaalersarpoq sunik imaqarnersut takusinnaasorisavullu eqqortuunersut uuttortarneqarsinnaanngortarlutik. Misissueqqissaarnertigut uppernarsineqarpoq tatsini tassaarsuit qassit kinganerinik nassaarsimasugut, tassa minnerpaamik tassaarsuit marluk ukiut 7200 aamma 7600 matuma siorna pisimasut. Ukiuni 11.000-ini kingullerni immap qaffasissuserisimasaa ilisimalluakannerparput, taavalu tassaarsuit qanga pisimanersut nalunnginnatsigit takusinnaavarput qummut 45 meterit tikillugit qaartarsimasut, tassa malerujussuusimassapput. Ilisimatusarneq eqqarsaatigalugu tatsini tassaarsuaqartarsimaneranut takussutissaqarnera uppernarsarsinnaavarput. Taakkuttaaq atorlugu paasivarput qaqqat sisoornerujussui sullorsuarmi takuneqarsinnaasut qangarsuaq pisimassasut, taavalu nunap silallu allatut ikkallarnerisa nalaaneersuusimassasut. Ukiunit 7200-nit nutaanerusunik tassaarsuaqarsimaneranik takussutissaqannginneranut pissutaasimassagunarpoq. Sermersuup sullorsuarmiit ukiut 9000-it 11.000-it matuma siornagut tunuarnerata kingorna sisoornerit pisarsimammata. Sullorsuarmi qaqqat sisoortarneri pillugit ilisimasassat ilaat pingaarutillit katersorpagut. Thomas Ingemann Nielsenimik ateqarpunga. Danmarks Tekniske Universitetsfagimi Arktisk DTU-mi ilinniartitsisuuvunga nunallu iluani qeriuaannartumi tunngassutillit suliarisarlugit. Tassaavoq piffinni nunap iluani nuna ukioq naallugu Qereqqasartoq qanorlu attaveqaqatigiinneq sanaartornerit ilusilersuinerillu sunnertarnerai. Pingaartumik pineqarpoq silap pissusia susoqartarnersoq kianneruleraangat. Nunallu iluani qeriuaannartumi paneraangat sikulu aakkaangat nunami. Sunnertarpaalu apparluni sanaartornermi aqqusinerni attaveqaqatigiinnermi assigisaannilu. Suliniut nutaaq ateqarpoq Greenland Integrated Observing System. Suliniutaavoq attaveqaqatigiinnerlu pineqarluni pilersinneqarneralu erseqqissarsinnaavaa silap pissusiata allanngoriartornera Kalaallit Nunaat qanoq sunnerneraa silap pissusiatigut avatangiisitigullu Kalaallit Nunaanni ataqatigiinnermi silasiutini uuttortaanermilu amerlasuunik pilersitsisussat. Uuttortaatit silaannarmi, sikumi, sermersuarmi, sermini, nunami, imarmi Kalaallit Nunaanni susoqartarnersoq uuttortarpaat. Pinngortitami pissuseqatigiit ataqatigiinnerat silap pissusianilu ataqatigiinnerat Kalaallit Nunaannut tunngasut pineqarput. Misissuisarfii Danmarkimi Kalaallit Nunaannilu akornanni suleqatigiinneruvoq. Sulissutigisarpaat silap pissusianik allanngornerit pinngortitamullu inuiaqatigiinnullu sunniineri. Suliniutimi ilaat pineqarput itisuumik qillerinissaq Sisimiuniit Kangerlussuarmut. Qillerinerit kiassusermik uuttortaatinik atortulersorneqassapput. Kiassuseq uuttortarsinnaavaa qanoq qaqqamut nunap iluani qeriuaannartumi allanngortarnersoq. Ukiut qulikkuutaat tulliuttuni malinnaaffigissavarput kiassuseq qanoq allanngornersoq, takutissavaalu kiassuseq allanngornerit nunami kiassuseq qanoq sunnerneraa. Aammalu isumaqarsinnaavoq qaqqap piginnaasai qanoq allanngornersut, nukittussuseq allanngujuissuserlu qaqqamit qanoq innersut kiatsikkiartornerani siku qaqqami qulloortuni sikoqarsinnaavoq. Qereqqappat qaqqaq allanngujuissaaq, kisianni sikoq aappat kiatsissaaq, pisoq millissaaq, qaqqani sisuarsuinut peqqutaalluni qaqqami piginnaasat mekaniskit allanngortillugit. Missingersiutit arlallit sanassallugit siunertaavoq. Missingersiutit tallimat arfinillit Sisimiuniit Kangerlussuarmut. Kitaani silinnerpaavoq nuna sikoqanngitsoq. Kitaaniit sermersuarmut 180 missaanik kilometeriuvoq. Piffik assut soqutiginarpoq pissutigalugu silap pissusii assigiinnginnamik. Kitaani kiappoq masallunilu siallingaatsiartarluni aasakkut ukiakkullu apisarluni. Kangerlussuarmi nunaviup silaannaavoq panerluni siallerpiarani imaluunniit aperpiarani. Assullu ukiakkut nillertarluni aasakkullu kiattarluni. Sisimiuniit Kangerlussuarmut silap pissusii allanngorarput, saniatigullu nunap ilaa annertuumik allannguuteqarluni nunap iluani qeriuaannartumi. Sisimiuni nunap iluani piffinni ilaanni qeriuaannarpoq. Kangerlussuarmilu nunap iluani qeriuaannartumi sumi tamaaniilluni. Sisimiut Kangerlussuarlu akornanni arlaanni nunap iluani qeriuaannartarnera killeqarpoq, taaneqartarluni nunap iluani qeriuaannartarnera ingerlaartuartoq. Killinganiit nunap iluani qeriuaannartumi akuttulertarluni imaluunniit siammasissuulertarluni. Killinga nikikkumaarpoq pissutigalugu ukiut qulikkuutaanni aggersuni silap pissusiata allanngoriartornerit peqqutigalugit. Misilikkusupparput uuttuilluta malinnaaffigalugulu nunap iluani qeriuaannartarnera allanngornerit qanoq agguataarnersut piffissap ingerlanerani. Misissuinermi soqutiginninnermi suliniutimi saniatigut suliniutimi ilaat qillerinerni Arktisk DTU aamma aatsitassilerinermik ilinniarfik Sisimiuni suleqatigiinneruvoq. Atuartitsinermi aamma atortarparput. Aatsitassilerinermik ilinniarfik ilinniartut atuartittarpaat qaqqami qanoq Qillerisarnersut Arktisk DTU-milu ilinniartut atuartittarlugit ingeniøritut ilinniartut qaqqami qanoq sulissanersut suullu mekaniskit piginnaasaat qaqqap piginerai. Qillerinermi sulineq sammisaqartitsinernut atortarpagut. Aatsitassalerinermik ilinniarfimmi ilinniartut qillerinikkut qaqitat qilleraangamikku ingeniøritut ilinniartut atortarpaat atortut uuttortassallugit assersuutigalugu atortumiit naqitsinerit aallartinnerit uuttortarlugit. Ingeniøritut ilinniartut qillerinikkut qaqitat atortut laboratoriami suliarisarpaat uuttortartarlugulu naqitsinera nusunnermilu naqitsinera. Mekaniskimik piginnaasat pingaaruteqarput. Toblerit ilusilersussagaanni imaluunniit suliassat allat qaqqanut tunngassuteqartunut. 100 meterit missaanni qillerisarpugut. Qillerinerlu naammassigaangat qillerinermilu qaqitat qaqereerunik ilaalu ilanngullugit ruujori casingimut ammukartittarparput. Naqqatigut matoqqavoq imermik isaasoqannginniassammat, taava kiassusermik uuttuut atortut casingimi ikkuttarpagut. Ukiut qulikkuutaat tulliuttut malinnaavigissavarput, uuttortassavarput kiassuseq nunami ukiup ingerlanerani qanoq nikerartiginersoq, aammattaaq ukiut ingerlaneranni qanoq allanngornersut, qaqqaq qanoq kissatsiginersoq. Paasissutissanik katersuisartoq Mikisoq uaniippoq. Takisuumik uuttortaateqarluni 100 meteriuvoq, sensoreqarluni 5 meterikkaarlugit ammut qaqqakkut akunnermut ataasiaq kiassuseq uuttortartassavaa. Ilaatigut atorsinnaavarput paasiniassallugu geotermiske gradients piffimmi suunersoq nunap iluani kissarpoq, kissarnerlu agguataartarluni nunarsuup qaavani isumaqarluni itinerusumut pigaanni kissarnerulertarluni. Kiassusermi allanngornera uuttortarsinnaavarput, Sisimiuni ilisimaneqanngilaq. Ilisimassallugu pingaaruteqarpoq naatsorsussallugu qanoq nunap iluani qeriuaannartarnera ineriartornersoq assigisaannillu maani piffimmi.